takugrok joton TIPRA sengkragrok je nai tongnai TIPRA sarok norok nugui manbai khana motamuti seng sini finally seng sini Udhaipur Ramesh Somini amo seng sokai katabok norok nugui man khana seng bai logebo tongdi norok ang norok no tei kaham ke phonognai live ni bisingtui seng sini barricade ganaro seng sokai lekha jotono angkhe sini yang killa 20 killa bagmani ngai killa bagmani ngai je lukurok borok bahaini je sini counting agent rok no suba laina bagai ba borok no teibo fanrana bagai seng sokai leijak jotono norok nai mankhana kogoi tongbai sini barricade oro bwskango nongnai jotono ready aboni bagai no TIPRA lukurok norok nai tongdi soyabui sini TIPRA killa peiso seng teibo norok no update phonogui tongnai tei borok no sobo sungnai norok naibi tongdi sini TIPRA killa peiso besrobak kwbang no phaikha sini barricade boro bwskango nongnai jefrang sini barricade o soknai afron norok no teibo kaham ke phonognai nai tongdi norok sini live o sini barricade sokaijak norok nai tongdi kaham ke sini barricade ba sini je joto TIPRA sengkrak sini killa bagma constituency ni ngai joto no beserbak kwbang kok borok rok sokai bejak norok nai tongdi soyabui sini live o seng jefro tei sini barricade o soknai afron kangen norok no teibo kaham ke phonognai aboni bagai sini TIPRA joto lukorok nai tongdi sini joto TIPRA seng 6 April o sini je ADC election o kwbang kok lukorok no sini o vote rok hana hanai angkha khlaibu tei ajaga no seng joto no kwplai ni salno joto TIPRA rok no naisinglajak tei abono seng khatung lai phirok lainai hwnai kwbang kok lukorok no TIPRA Mothani sengkrak rok khaibijak sini barricade o seng haino hai thanglai phinai norok nai tongdi sini barricade or jaga no wngsinai norok nai tongdi soyabui among kangke sini barricade tei yang te baisa o kangke BJP rok tongnai tei yang kangke yang or jaga no sini barricade tei naidi sini yang bagma side ni bagma amsai ni lukurok sokai beyako tebo sini killa amsai ni borok rok bahaini amsa kwbang sokai yako teba je seng je phailaimani phailaikha je mansa seng sokai lekha norok nai tongdi seng bai soyabui sini live o ei bo seng sini update rok norok no seng kaham ke phonogui tongnai sini live ni bisingtei aboni norok nai tongdi naising tongdi sini live ni bisingtei motamuti kwbang borok no sokaijak ang bwskang sing saknai o jaga o kangke sini barricade nai elai sini barricade tei yang mahabia naidi lukurok norok sini barricade naidi angke yang no kangke BJP rok ni tongo yang o zoom type no ni rong ni yang kangke BJP rok naidi yang kangke BJP rok ni barricade rok no khana yang go te baisa dijo hangkangke sini congress rok ningnai te baisa dijo hangkangke CPM rok ningnai abo haikana kaibrei jaga o barricade khaijakha hangkangke haino haisari rok naifidi Gari te sa agom munglai yang te oro sini barricade sang finally sini barricade o sokai kanai de nai tongdi sini live o যেকোনো একটা সাইডে বয়ে যান খালা এই সাইডে আমি সাইডে যেকোনো একটা সাইডে বয়ে যান রাস্তার সাইডে দিয়ে দেন বাইক থেকে গাড়ি চলে আসতে পারে যেকোনো একটা সাইডে
joto lukurok no sini je Facebook live ni bising tui sini TIPRA kila page ni ngai ang ma khojau je sini kila 20 kila bagma constituency o kalai nai je jubok ba sini TIPRA sengkrak TIPRA Mothani sengkrak rok no ang koinai joto no je sok phaya khorok norok tabo bu phai mana joto no jora tongko jang sok phai binai joto omo jora khusi aboni bagai ang TIPRA sa joto sengkrak rok no koyu daiti jora ni bisingo no phai sok phai bedi hanai tei o jaga bo yang seng dugan pat rogo tonglayawi seng directly or jaga norok phaidi sini berige gandaro tani bagai hengkang khe norok joto no sai mana sini অবস্থা বা sini je পরিস্থিতি bobo hayang nai norok sai mana aboni bagai seng self defense ba self safeguard ni bagai norok janja prepared khai phebedi tei bi o jaga bo yang dugan pat ba seng yang bathak laya karai directly seng gari rok bai phaimake sanai bike rok bai ke bo phano ta phebedi directly gari no hire khai phedi joto no je phaina hangkangke directly norok TIPRA Mothani sengkrak rok ngui tongkangke norok directly sini romesh somini ba yang rajar baksing rok habui mannai tei o jaga o joto sini TIPRA sa sengkrak rok no norok manlainai aboni bagai norok nai tongli soyawi sini TIPRA sengkrak rok joto no phaijak sini gari parking rok nai tongli soyawi sini gari parking yang gono lasto Tola faide, tola gari kapal faide. Mutu sok beja nai tongli Ini mana maha? nai tongli sini live pan rok soyawi yang sini gari parking tongo yang go norok lain manai joto TIPRA sa lukurok je sini kila amsai ni ba sini 22 Kathalia Mirza Rajapur ni je kiching mare songje oro jaga bo sini TIPRA kila page nai tongnai rono bang koina ni musungo norok bo phai mana directly seng bai gedal phaidi tani bagi hengkang norok sai mana sini 22 kila 22 Kathalia Mirza ni constituency ni ngai bo oro jaga bo no lekhanai te sini 20 kila bagmani ngai bo oro no lekhanai aboni bagai ni oro duita constituency ni tongnai or jaga bo joto lukorok phiaba sokhai beyakho aboni bagai ni je joto lukorok je phaini rok norok daiti ke phaidi oro bite bai phaiyawi gari gora gari no hiring khai phebe jadi je sokphaya khorok bite rok bai hingangke tani bai hingangke परिस्थिति ba ekdom no kirinani kogia phiaba thusa khaibini cheng gari rok bai phebe man khangke je selaya rok je bkhabo phaina musungnai ba TIPRA sa joto TIPRA sa dong rok ba sengkrak rok norok je phaina musuk tongnai rok ba gari selalia rok ngui mannai aboni bagai ni norok kisa janja hiring khaiwi janja kamio contact khaidi te abo haikena seng coverage rolainai aboni bagai ni sini 22 Kathalia Mirza te sini 20 kila bagmani o jagani je constituency kaini ningai ang koina musugo joto TIPRA sa lukurok no norok phaibedi TIPRA ni choba ba thansani choba sini jori ne nangni ni dofano hamja khangke TIPRA sa no hamja khangke tini woni ni soi kubui hamjak mani TIPRA sa no hamjak mani soi ni fan ba mangfile ni ni sak no nang yafarei nang o jaga o phaimani bising tui proof khai phunok den rok lukurok joto sai manai jarke naidi yang sini gari parking diga ang norok no haina hai thang phunok sinai aboni bagai ni soya wi nai tongli sini live o gari parking thik tongnam lena dra ya ge haina hai ang joto nai tongnai TIPRA sa sengkrak tei joto no sengkrak jok tei
sini parents buma bufa ba sar tei jotono ang phunuknai sini gari parking rok thik de thiya de aborok ni tui oro ni sini barricade ending nai tei sini yang yaphango norok nukhana sini barricade gana ro je muruk laijak tei yango bahai ni gari rok no protection এখানে বাড়ি না বাজার sing oro faijak ngo yang sini gari parking le boro oro boro boro ba fast gate to sakho Orang ni bay, dah umum le, dari rojak bay, tapi bunu nak kuda tu yang dia, doktor nak bayar roti. Mesti anam le. হ্যাঁ Mai kuda tu yang dia, bunu apa? Doktor nak get ni hasil kan roti. Barak tulang kita, apa? naga thang saike sungnai namla mane gate ma tong ro hai sibla Get gas tahu kabar yang ni. acha orde ke baglai ni hai na hai TIPRA salu borong norong nuk bai khana sini barricade bo norong nuk khana tei ni byabostha or jaga o tong bole जों जतनो सफायलायजाक sini counting agent rok hingkangke hablajak bisingo puran ready tak tiffin rok khai tongkhana abni bagine ani joto TIPRA sa sengkrak rok no norok naising tongli keplai ni salte deglia tini diporni bisingo no norok nugui mannai keplai ni sal joto TIPRA sa lukorok naisingjak na hne angkha khaibo abni bagine 6 tarik ba 6 April o bahaine March April o norok nugbai khana ba norok kha songui bubagrano keplai khaina bagi ba keplai khaina bagi ni norok joto no bubagrani maribo no rekhana hwnai te aboni sal ba thansani keplai ni sal no naising laijak joto TIPRA sa lukorok no aboni bagi nai tongni norok soyagoi sini live o আমরা এদিকে থাকবো তোমরা আরো এদিকে যাও আর তো ভিতরে যাও এদিকে থাকো nai tongli Mana jaga get tanah lagi. kahana দাঁড়া সরো লা খাইয়ে দে ha দাঁড়া খাইয়ে নি তুমি dia pura BJP dorong mah ini bai hai imka bai ni bai se hai nung pha call khai sing hoi nai le hai ka TIPRA sa lukorok no nuk bai khana tabok bahai na miabo je sini bubagra je attack ba je kono je khaijak mani rono tuibinai sini borok tung laima rono tuibinai ba thansani mare sini killa bagmani angai jang mia fro horo sati musungai ba slogan romani bising tui sini bubagra ni thansani mare no sang mia horo phunuk laika tei aboni bagaine sang tini wahai na hai fele fijak nai tongli Hamunang koinam sungo joto sini TIPRA sa lukorok no je nogo asogoi sini je live ni bisingti nai tongnai rok no norok buhai ne jodi ne kha tongkha kendrok ni sak mang filioro phaibai dofani hamjak mungno soi srai ke phunuk di jang bai baksa palo phaibai jodi ne norok TIPRA sa thei kutung ba jodi ne rail choba ongkhar manai jar hangke tani bagai hangke jang sai mana sini TIPRA sa ba sini bubagra rok ni jorago jang hab sek jagia tei sini ekdom sini bubagra rok bo fighter ne abni bagai ne jang tabuk jora kiri laya khaiwi nai sini kubun borok ni amsayo phana jang kiri kharai nai keplai ni salno jang rekharai ba keplai ni salno jotono jang nai singlaija abni bagai ne norok nai tongdi jotono soyawi jang live ni bising tin rok no phunuk nai Hari ke sini barricade, borok rok amsa counting rok omong yak ko bas ko yak ko, mana sini barricade nai din rok, orang ni par, sen mathang ya, nai je, orang jaga sini barricade yang nai, tiang rok no teh sengok sengok ka, sini yang go hongkang teh BJP rok tong nai je, zoom ni bising teh phunuk nai rok no. Yang kesini BJP rong barricade tei bai chawo hongkang yang CPM rok tongnai tei Congress rok bo tei yang Romesh school digi rok hongkang ke tongnai yang ke BJP rong barricade tei kaisa ke CPM tei kaisa Congress hingkhar hongkang ke sini je yang
yang side hongkang ke sudu duita constituency ni borok rok no tongnai norok no tei singo ang sai khana rekha sini 20 ke labagma constituency ni kaisa hongkang ke sini 22 kathalia mirza ni ngai tong yango ke kaini constituency ni joto lukorok sokai be kho haifana gabang ko kuno sokai ja khane ang thai mai tong sini life so yeah we can I ask you anything regarding this acha I'm asking you okay acha ang kangke yang ang ani dara no koi nei tani bagi kangke sang saiman laibu chini joto TIPRA sarok 6 April o chini bubagrani thansani mari ba bubagrano sang hafango tobonai hanai sang khasong laibini joto TIPRA salukorok bubagrano sang anarso mari bo rolaika hanai sang saimana aboni bagini joto TIPRA salukorok no chini 22 kila bagma te kaisa kangke 20 kila bagma te kaisa 22 kathalia mirza kaini constituency ni borok rok joto noro kuthum laijak te abono keplai ni salno joto TIPRA saro confident ke naising laijak aboro no tibinai nang khoroksa sini TIPRA ni adong ngoi tam borok no kasana musuk ba norong ni sini hop dinini je sal keplai ni salno bo bahai ke nang khawan sogui tong ba bo bahai ke singom khaine abono tei kisi sa sai kana ro aro to kathalian borok re sudu kila bagmani sini yang kathalian borok yang nambong brigade kathalian khaya kona tu tahu je sokoja gura pile sini yang kila ere ni simi sipo tahu bagi sang kini belaino excited bahi mala sang saimano thangnai election joto polling no sang already report naja sang report naman bisingo already sang itijak ngi tongka a celebration sang celebrate khainen bagi sang oro tabo ready tonga jakta ka tai srapsani bisingo sang vote counting nai vote counting mani loge na sang result rokna leke joto no excited bagi o excitement ni bagi sang ready tonga leke tabo acha ga hambai sini yang TIPRA ni adong TIPRA Mothani adong sini daranon belai kana hambai ke sang haina hai sini joto TIPRA salukorok norok nai tongkhana sang haina hai sini borok joto TIPRA salukorok ni je TIPRA Mothani adong rono sang haina hai boroni khuktai khana lai finai sini keplai ni sal borok busuk jora tei borok khatung laibi ba khasrang laibi borok naising laijak aboroni teinai jeng serei jeng khoroksa khai jeng nailai finai sini joto TIPRA salukorok no norok soyawi nai tongni sini life jeng acha norok nugui mankana sini TIPRA Mothani adong ni khuktai jeng beserbak jeng oro kaini constituency ni hinfana beserbak TIPRA kila bagma 20 kila bagma constituency ni borok rok simini sokai ko honai jeng saimanka sini TIPRA Mothani adong rok ni bisingtei tei bisang sanglai tei bisang yang sini TIPRA Mothani adong rok ni wat jeng thanglai tei bisrai kai sanglai norok nai tong ye life sini yang 22 kathalia mirza ni borok rok dangke sokai be ko sudono 20 kila bagmani engai borok simini sokai ko honai nei jeng saiman laika sini TIPRA Mothani adong rok ni bisingtei Serasa tong sana aja. acha yang udah jago breeding deh angno kaisa interview nana haine ha acha TIPRA salukorok norok nugui mankana tei singo sang chini keplai ni salno joto TIPRA sarok naisingja khani norok saimane tei chini o jagao 20 kila bagma tei 22 kathalia mirza ni borok rok bo phai sok phainai jora kisi sani bisingo no abono ang darano kisa kok singna musungman engka abono chini phainai 6 April o chini joto TIPRA sarok bubagrano hafang sanana ni bagi robai khana hanai jang khasong mani bisingteine joto TIPRA salukorok bini hasteo ba bini kubun dofani mane general area o phaifana sang khakra khaibinai keplai ni salno sang naising laijak norok nugui mankana chini live ni bisingtei abono ang darano kaisa singna musungman engkangke abono chini je tinini sal ba keplai ni salno je naisinglai tongmani ba chini TIPRA Mothani adong rok ba sengkrak rok joto TIPRA sarok naisinglai ma rokno teiminai chini hop ba asamang aborokno tei nang kisisa live ni bisingtei sai khana rok radi Jadi personal belekan hambai tini जों नासिंलायजाक साल खोजो मा जों नासिंलाय दंफा ताई चिनि
samung sini do phana thansa khai sini hana protect khai ni bagai chang tini sini rezalong snai obono sini hard work sini jan pran riwoi chang asuk jara tui chang samung khale phaiga sini hani bagai sini do phani bagai bobishot ni bagai sini basa butui busu roni bagai na chang amo samung phaiyo tini result chang manai joto lukorong no tini o result no obono nasing laija nai nai khangka chung lugo kabang ma boro acha angkangke dara kaisa kok nini TIPRA sa lukorok ang seng saimana joto no chini je 20 ke labagma tei 22 kathalia mirzani borok takuk bukuk rok je faina musungnai rok gari ni karjagui tongui mano ba kabangma borok rok faisok faimia ko tabuk jora aboro no tuinai nang borok no bo bai ke faidi de hin na bo bai ke borok no kok kasarna musuk je sok phaya khorok no oro fainani bagui ba nang kasarna de musuk fainai borok sok fainai sing to most welcome faima hangai to most welcome ngangkai sing to asuk wana na ye borok phai sok fainai borok lama ni sing saimangkha lama phai tongo tai sabsan bising borok phai sok fainai acha ke dara no hambai anorok ma khana haina hai sini TIPRA Mothani adong sini da je kok poloi ni khuptei gangen rok saimanka sini 22 kathalia mirzani borok amsuk kabang sok phai beya ko teibo sini besirbag je o jaga o sok phai nei gangen suro sini 20 kila acha gangen no takuk no angki sengnai sini takuk no se kobro sathai do hendro ni kok bai phena sadi acha kok bro to busi na yang de angke faidi seng haina hai seng o jaga wangki seng pinai acha kaga jeng saiman laika sini o jaga bo kuthungmui tongmani beserbak TIPRA Motha ba sini oro 20 kila bagma constituency ni kamangkuk borok rok sok phai kana hanu chengkha khaibu te oro 22 kathalia mirza o jaga ni borok rok borok kuthumnai hene seng saiman angke te o jaga seng je pro phai pro sini TIPRA sa lukorok kabangma je gari gura mani angai nai je phaina musungnai rok tong bai khana hane chengkha khaibu aboni bagui na a lukorok no ba sini jotto TIPRA Mothani adong sengkrak TIPRA sa rok no nang aborok no tamni nang bahai ke nang kok kasarna musuk nang borok no phaidi de hin na bahai be sagra de halong isu hong selama tunung tahangai dengan tangai senang kinom metunung jika sut kahi manya munka air chang thaimak auni hi munka changna tunta kebai ai kanta rona ta hi joktiat waltunin uni hi asana hinai makangan er jok thaimak nung hi hanungan oroi poroi manya ina changa masiknin jara ala anai kan amoi khom mulung thale hai omnin herngai nin on thai senang kinom anung jara hi munka changna kan lahong mak ngai khom chongna na kersa haru pheng earning to le ei jata siknin munka changai tenin kaima nanaki hambai kakano ekdom hambai seng sini TIPRA Mothani adong roni khuptei seng khana laika gange yang haina hai darani yang tei seng seng laifinai acha dara kise sadi da kong gange kono kokrei norok nai tongni sini live ni bising tei seng live telecast khai tongo sini je jodi ne nayar khorok tongkhange norok directly visit khai thangmao sini TIPRA ki la page tongo o jaga norok live ni bising tei tini ni je program ba tini je panna roni ba je kono abor haira ungkangke nang abo sini TIPRA ki la page ni bising tei norok nai mannai joto takuk TIPRA sa lukorok norok nai mannai nai tongli BJP ni borok rok sok phayak ko norok saimana khangrai je khangrai no help nai tongnai rok borok ni borok rok sok phayak ko buksa ko tak jora phia ba je soi TIPRA sa lukorok borok hange sok phai bejak nai di sini TIPRA sa lukorok sengkrak rong kang norok nai di pura kothum laijak soba nokhalai ni bobagrani ngai phamsani fan ini joto na nai sing laijak joto TIPRA sa lukorok na norok nai tong seng bai soyabai sini live ro sangte buje pro counting rok surong nai aprong kanje sangte ba live ni bising te seng phunok nai norok nai tong ni seng bai soyabai sini live
আচ্ছা হ্যাঁ তারানো সোंसिनाय द আজকে हायदि जों हाय सिनि दैफ्रा मथानि सेंक्राक एकदम खास्रांजाक आबोनो जों किसी जाकक सोंलायनाय दारा जों सायमानो दिनैबो सिनि TTA DC बा 6 एप्रिल जे जों इलेक्शन बा जों वोटिंग खालामनानै वोट कास्टिं खालामनानै दिनै रिजाल्ट होनाय होनाय जों सायमान लायो दै आबोनि बिसिंतैनो जों जत दैफ्रा लुकरकनो फायनाय 6 एप्रिल सिनि बुबागरानो वोट रखाना होनाय जों स्रां थागालाय जा पैतसालाय दैफ्रासा लुकरकनि थानिबो जों पैतसालाय दंमानि बिसिंतैनो जत दैफ्रासा लुकरक गुबुन हा बा जों सिनि खांराय बा सिनि गुबुन दफानि जनरल एरिया फनो फाइव जों क्रिया खायबिनाय जों कप्लाइनि सालनो नायसिंलाय जाक बा जत नुनरक नुगै मानखना जोंनि लाइफनि बिसिंतै ताकु बुखुरक गाबोनो जत कप्लाइनि सालनो जे नायसिंलाय दंमानि व तैबे निनि दैफ्रा सारकनो जे खास्रां रमानि बा जोंनि कन्फिडेंट बा तिनि कप्लाइनि साल बा कप्लाइ नोंसनाय हिनै जों जत खागाय दंलाय माने बिसिंतै पैतसा माने बिसिंतै जों फाइ सफायलाय जाक ब्लेना गाबो बोसोक जरातै निनि खास्रां जाक बा बोसोक जरातै नों कन्फिडेंट दं आबोनो किसी स्राय स्राय काय लुकरकनो साय खाना रग्रादि इता जतन भाई सफायजा और प्राय 2000 नि ऊपर रोंनाय गेताक जों सिनि मथा जेखफान पाइनाय हिनै 100% 100 नि ऊपर जों टारगेट माने जेखफान पायो हिनै जों खावसं दंगो जेखफा पाइनाय अच्छा हंगा ते कैसा को हंगांके yang darano सोंफिसिनाय दारानो बेलायखना हामबाय yang फैदि दारानि और सोंफिसिनाय ते कैसा कगनो दैफ्रा लुकरकनो रंनाय दङ बाय बेलायनो हामबाय गेहायनाय जों yang सिनि दैफ्रा मथानि आदं सिनि दारानो कैसा सोंनाय अच्छा दारा हंगांके जों सायमानो सिनि जे तिनिबो साइटानि सिमिनो जों जतनो जों कप्लाइनि सालो नायसिंलायना बागै जों जत फाइलैमानि तिनिबो हंगांके केबा माइ मासालिया बा दै नंलाय मानलिया एकदम जरा कस्तनि बिसिंतैयो फनो जों कप्लाइनि सालो नायनि बागै जत फाइलायजाक गा जराबो जे तंरुगनाय रकमा गारि गुरा माया के फाइनाबले मुसुगै तंगो फेबा गारि गुरा मालिया बा सालार गया आबो हायके तंनाय रनो नों तामक कसाना मुसुग ना ओ जागाबो कप्लाइनि सालबो उथुसा आर जागाबो नों बरंनि बाय ताम कसाना मुसुक हमबाय जरा फाइमालिया सिनि दफानि बाङै जों 6 तारिख जों दफानि बाङै मथानि थानिगो जों बुदलायजाक हायफानो सिनि गारिनि प्रब्लेम तमाबाय गारि आसे जत फाइनाय हफानो गारि बरनो तो मालिया हफानो निरक्ता वनानि जों और पीसफुल केबो तंगो जों साकथार लागैनो बहुत बर लायखा जत 100% जों कप्लाइंनाय सिनि कैंडिडेट किला 20 बागवानी सिनि पूर्णचंद्र जमातियानो जों कप्लाइ ओंगैनो जों फिर लायफिनाय निरक नासिं जारा फाइमिया जारा न तंनायफोनो निरक नासिं तंदि जों कप्लाइ नोंसिनाय बसुदु दिका कैसा सिखाय अच्छा दारा हंगांके आं कैसा को हंगांके बरक जे ताबक फानो बरक जे फाइ मुसुगै तंनाय रक गारि तो हायरिं खाय फाइ मानाय हायके खाकाय दं आं तो तानि हंगांके जत बरक सफाया को प्लस काउंटिंग रक सुरुंया खना हायमा दंगो आबनि बागै नों बरक न हंगांके ताबक बरकनि 6 मांफ्लिनो दैप्रासानि बा दैप्रासानि जे हामजाक मानि बाबनो बरकनि साक बेदावै और फाइमनि बिसिंतै बरकनो रिंनानि मुसुग ना मुसुगियाबा बरक जदिनो फाइखांके बरक सालाबलिया देंनाय बा बो हायरकनो नों बरकनो ताम ककसाना मुसुग जेहेतु सिनि समय जत बुथुके फाइमालिया बरकनो आं मेसेज रनि मुसुग और फाइगैबो सिनि हा सिनि दफा सिनि जाति बनिबो जों जत वासक लायजाक और फाइयाफानो नव जारा तनाय बोरा हयते चराय हयते जारा फाइमियाफानो एकाइनो बुखा थानसा सिनि वासक मन थानसा हानि बाङै और फाइमियानो कुनो दुखतांगि हानि बाङैनो और फाइ जारा सब फाइजाक बायबाक्सनो निरगो नि स्टार्ट तो सिनि लाइव निनि मोबाइल बायफोर नाय मा तंलायग्रासनाय दिनि जरातै गेदरा ते कैसा को हंगांके जों ओ जागाव 20 किला बागमानि कैसेनो कुथुमिया ना हायमा दंगो ओ जागाव तो जों सायमानो सिनि जे रमेश स्कुल सिनि 22
Kathalia Mirza tei 20 kila bagma constituency nungi kaini constituency ni lekhanai hinui जों saimano hingke bonono sini o jaga je phaine rok ni bisingo sudu 20 kila bagmani borok simide kuthum khona Rajapur 22 Kathalia Mirza ni bude phai sok phaika aro kuthum laiman hingke sini killa tei yang 18 bagma yang tarmane 20 kila bagma amchaini simi kho haita aro ka ke asung nung tongkha nge gorji digi bakhak ni borok ni sai ni phaya khona na borok ni side digi ni phaya khona mane borok tei alka side de gathering dong buna gathering to or jaga nang ne borok phaya khong tong mane phaya khong acha hingke belake hambai sini dara no singno tibrasa joto sengrak lukurok no sai khana roma bagi hingkangke phaidi naile kine tei sini 22 Kathalia Mirza ni borok rono sing naitugui singlai jodi no borok sok pai kangke busu jora tei sok pai ka busu gabang sok pai ka abono norok sing bai te nai tongni sing live ni bising tei sini 22 Kathalia Mirza ni borok rono busing naitugui singlai borok bo or jaga ono gathering o kubul phaine hinai sing saimano abono sing jepro sing 22 Kathalia Mirza ni borok rono sing nukangke boroni bising tei sing mani bising tei srai khai busu jora tei gabang sok pai ka abono saiman laine ke sing khaidi hai lukorok soyawi nai tongni sing sini joto TIPRA Mothani sengkrak rok no jepro sing sini 22 Kathalia Mirza ni lukorok no sing nuknai afrong kangke sing srai khai nai sing lainai busu jora tei gabang sok pai ka dara ke rupini borok thangkabo bono ban nukma hangbla Nala tang malia. Kaya nang protak ni. Dara ke sedang dara ke sedang kangko tabu counting starting ya kho borok tiffin rok khai tongo abono joto TIPRA sarok nai tongdi motamoti yang bai sing coverage rojak he abono sini Facebook page ni bising tei ang norok no koina musungo je jara phai musungnai rok ba gari maya rok tongnai rok norok ব্যবস্থা খাইবিনি tabok bo norok phai mannai kho sini je chobao abono nini jodina nang soi TIPRA saba norok sini soi hamjak mung phunungna musung khangke norokni sakno phai bedok phaidi sini thansani maribo tusa khainai phunuk phaidi sini o jagao kami amchai rogo jodina nang sengkrak ba thei kutung siklangai tongkhangke sini live no nayawi je bura buri ba je kono obostha hamya rong khangke ta aboto sang salai mane phiaba koina musung mani khe abono sini 20 kila bagma te kaise 22 Kathalia Mirza ni takuk tei bukuk song joto je phai musung nai phiaba gari maya rok no koina musugo norok phaidi jora tongkho tani ke sini counting ba starting yakhoba norok phaibi nai norok sing bai join khai phaidi sing tongo jagao joto na yang besini gari parking di rogo sing koramke pura motamuti thik khanai na sing saimana tak jora kono problem ni kho abono lokorok norok tiar tongbai ditini jater sing kaham ke thangmana tei Kathalia Mirza ni borok koi de sok phaya kho yang ke sini parking tei ba hasalo parking tongo am ke kau ma phayo yang sini gari side rogo bahai na yang sini gari side di rogo bahai na borok tong sini gari jate mungsang khangke abone tibine parking rogo bahai na sini gari no sang motam dikhaina bagai subun khai tongo apcha sang tabok nuglai kha sini 22 Kathalia Mirza ni borok rono bono sang sanglai sini 22 Kathalia Mirza ni borok rono bu musu jorote bron yang side ni sokpaika acha yang dara kes no malai kha belai khena hambai angkangke sang TIPRA lukorok joto no je
नाय टंगनाय सिनि लाइफआव नाय टंगनाय रक न आं तेसिं उन रक न सोंमानि जों बफर सिनि 22 काथाले मिरजानि बर' रक बाय मालायसिनाय होनायनो जों जे चंगै टंमाय फिया नुक लायखा आच्छा दारा न सोंना मुसुं मानि खांगे तिनेबो सिनि जे गेदारिं काइनि कन्स्टिट्युएन्सि नों नाय होनाय जों साइमान लायो काइसाके 20 किल्ला बागमा कन्स्टिट्युएन्सि नि ते काइसा अंखांके 22 काथाले मिरजानि अंखांके बननो और जागाव तो उंगु उंगिया हमपने सिनि काइनि कन्स्टिट्युएन्सि नि बर' रक खुंनाय होनाय जों साइमानो गाबनो नरगनि और जागानि बसक जरातै 22 काथाले मिरजानि बर' रक फाइ सफायखाना आबनो किजा साइखाना रक क्लियर के ता जरातै सिनि और सिनि ये ता बसखां सिनि सिनि 62 टा पुलिस स्टेशन दङ आरो सिनि 24 टा बिसिनि सिनि ता जरातै प्राय आं माने जों जे खायनो जे फाइ दङने प्राय 2 থেকে 250 जना ता फार्स्ट रानिंग फाइ दङ ये बरक सफाय बेयाखो ए बाक्सा रानिंग दङ अच्छा इंगे बरक फाइखांके और जागा सफायनाय ब्लर फाइनाय और बाइबक सफाय बायनाय गे ताइबो फाइलाय दङ खबर हलाय दङ लामाव बरक रानिंग सलाय दङ बाय इंगे तिप्रासा जत लुकरनो साइमान लायखाना सिनि yang takuk सिनि TIPRA Mothani adong सिनि दाराके सुपिनि निखुक्तै बंखांके 22 काथाले मिरजानि constituency o kalaibu tei o borok rok ba o jagani boni TIPRA Mothani sengrak TIPRA sarok phai tong hnei bosaka nganga dara te kaisa nganga sang saiman layo sini 6 April o bubagrana hapang sana bagi joto naising laijak abono teine जों confident ngai जों painai hnei ni joto TIPRA saba TIPRA Mothani sengrak rok keplaini salno naina bagi जों dineo kubun dofani हाव बा आलका एरिया फनो जों किरिया खाइबिनाय जों जतन अर फाइलायजा केप्लाइनि सालो नायसिं लायजाक गाबोन उननि अर बुसे कन्फिडेन्ट दं बा बाहायबो खाथुं मुंरक साइखना रगरादि खाथुं मुंके जों खाथुं जाखेना संवान सुगा दाने मले जों बुबाग्राना जाखे पना जों जुबेरा मति सानाय गेचिन अरन जे कास्टिं हिसाबै नायनाय माने जों जाखेबन जों अर कप्लाइनि दं गारन बिसं किसुता जागा रेगिं रंखा किसुता जागा जनो फातार हानि या फातार बर रक जेनेरेन बर फाइ डिस्टार्ब खाइबायगा खाना हाइपाना बर डिस्टार्ब खाइपना तेमानचनो कोन आसक बर खति खाइमालिया सिनि जनसाधारण सिनि लोकरक बर मुसुमानि चाइतमानि बायनो दिनै गोबां मानो जों बुट कास्टिं खायै ओंखा गेसं गोबां बुट बायनो कप्लाइनाय दिनै आसा दङ दिनै बिश्वास जों कप्लाइनाय आच्छा जतन दारा हामबाय दा TIPRA Mothani adong सिनि दा राकेश रुतिनि खुबै जों खाना लायका बरनि यांनि बरक रक फाइयाखो बा फाइ दं को लामाव लामा bahasal ba फिया बा जे ओ जागा कथुनाय रक जे सिनि लाइफ टेलिकास्ट नि बिसिं जे फुनुक माने गांगे सुदु बेसरबाग सिनि 20 किल्ला बागमा कन्स्टिट्युएन्सि नि बरक रक न गोबां को सफायखा होनाय जों साइ माने तै जे 22 काथालिया मिरजानि बरक रक बाहायनो जे बरक फाइखांके और जागा न जोंबाय बाक्सा बरक कुबुलै जोंबाय दंफायनाय होनाय जों साइ माने केन्द्रक नाय दंनि लाइफनि बिसिंतै जों तैबो गाहामके फुनुकनाय यां गांगे सिनि गारिनि पार्किं चलाय दंगो ओंखाय आंगो मरगना बागै जत TIPRA सालु बरक बाहायनो बरक बाथा गैनाय सिं आइजा TIPRA सालु बरकबो यांगो न सिनि गारि पार्किं आमसुखो तै 22 काथालिया मिरजानि बरक रक बाहायनो फाइ सफायनाय जरा किजि सानि बिसिंगनो लामा bahasal ba यांगो गासै जरा पार्किं बरक रक दंबायबो मरगनाय रंनायदि गारि रक हाबैनाय दंबायबो गाबोनो TIPRA सा जत सेंग्रा रनो आइनाहाय मा गय फिजावो नरक फाइदि जरातो उखो डाइरेक्टली राजारबाग दिगे फाइदि TIPRA Mothani adong ui tong थांगे नरक डाइरेक्टली सिनि राजारबाग आमसाय यांसिं हाबदि तै फाइखांखे सिनि TIPRA Mothani सेंग्रा रनो TIPRA सानो ज तन नरक नगै माननाय तै सराय सरायनाय आच्छा गे तिनि बागै तै बहायनाहाय नरक बाय जों करंफिनाय तै 30 मिनिट नि यागोल जों लाइफ हायनाहाय नरक फाइ नरक नुफिनाय जाते जेप्रो जों सिनि काउन्टिं रक सुरुगनाय आफ्रं कांगे नरक लाइफ नि बिसिंतै जों तैबो खानसानि मारि बा सिनि TIPRA सानि जे कुनो न्यूज रकनि तैनाय जों नरक जों हायनाहाय रहरफिनाय अपडेट नरक नाय दंनि सयाबै TIPRA किला पेइसो नरक लाइफ नुगनाय जेफ्रो काउन्टिं रक जेंनाय आफ्रं कांगे नरक जों जतन हामबाय खुलुमबाय खा लुकरक बाय